Hnoi baac mbuo zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie live stream diqv dien daaih bun caux mbuo mienh muoz gorngv waac oc, duqv lauh deix mv live stream aqv. Wuov yie mbuo naaiv yuoqv houx, yiem gu'nyuoz biauv zorqv zuqc nor duqv muoqc. Duqv lauh haic oc, yie maiv live stream aqv. Ih hnoi naaiv yie aengx zorqv zengv ziangh hoc live stream diqv dien caux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Yie mbuo naaiv norm ziangh hoc se 11 norm ziangh hoc, lamh deix 12 norm aqv. Hello, Tyler Sutton. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz guangc zengv ziangh hoc mangc norm video naaiv yie live stream daaih, baav ninh mv nangc nziang bei oc. Yie hnangv nor deix live stream ninh mv nangc nziang bei. Buangh yietc zungv oc, Sobi Channel haic, Tyler Sutton haic, buangh yietc zungv mienh muoz. Mbuo yietc zungv mienh muoz liemh nzoih baengh orn oc. Haaix dauh mienh muoz buatc nyei meih mbuo siev zengv zanc nor buoz-ndoqv nyei bieqc oc. Zanc nor buoz-ndoqv nyei bieqc. Duqv lauh haic maiv caux mbuo mienh muoz gorngv waac oc. I'm fine. Yie mbuo longx nyei oc. Laengz zingh. Mbuo mienh muoz norm ziangh hoc maaih deix zungv bueix ndorm mi'aqv oc. Naaiv yie ziux dien oc, ih hnoi naaiv yie mbuo mingh hei liuz baaix, yie mbuo maaiz duqv dauh mbiauz nor, ninh faix fitv nyei hnangv. Yie mbuo zinh dorng zinh mbiauz. Naaiv yie ziux dien bun mbuo zungv mienh muoz mbuo caux yie mbuo mangc oc. Naaiv yie mbuo maaih kuv nyungc lai haic oc. Mv deix naaiv se mbiauz, mbiauz nqorngv caux mbiauz dueiv. Mbuo dorh daaih zorpc zengv wuov lai-sui zouv torng daaih mangc daaih kuv haic nyei. Caux mv deix ziouc sui biouv-sui naaiv, siqv siqv naaiv oc, beiv duqv mbuo mienh muoz mangc duqv zien mv zien ni. Mv deix naaiv se mbiauz orv, zinh dorng, yie mbuo zinh dorng zinh nyei. Zorpc haaix nyungc mv deix? Zorpc ga'naaiv-ndaangv oc, janx-zei heuc zoux maiv kaen nor wuov. Dauh se nyei mienh zinh dorn, zinh dorng zouv, zinh dorng zinh mbiauz oc. Mbuo mienh muoz norm ziangh hoc nyanc luoqc nyei fai? Mbuo Iu-Mienh yiem Việt Nam naaiv, deic-bung naaiv mbuo nyanc hnaangx nyei fai mv gaengh? Haaix dauh mienh muoz mangc nyei nor, meih mbuo siev zengv zanc nor buoz-ndoqv nyei bieqc oc, zanc nor like bieqc, laengz zingh camv-camv nyei. Yie dorh zengv mbuo zungv mienh muoz cuotv ndau ga'nyiec. Bieqc dangh ndau. Ih hnoi naaiv, naaiv se yuoqv. Mv deix i ziex hnoi se za'gengh yuoqv haic oc. Naaiv bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien yie mbuo nyei wuov liuh, norm se yie mbuo nyei liuh dorn. Nyei hnoi yie mbuo ziex jangx zoux daaih. Naaiv, ndau gu'nyuoz se maaih nyungc ga'naaiv mbuo cai kaax haaix nyungc oc. Meih mbuo cai kaax naaiv se maaih haaix nyungc? Deix hmuangx yie caux laengz yie ziux yietc norm video yaauc deix wuov bun mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo mangc zien deix. Ih hnoi naaiv yie live stream nzunc baav ninh mv nangc, yie live stream nzunc baav ninh mv nangc zien nor haic. Ndau gu'nyuoz se naaiv oc, meih mbuo mangc cai kaax. Wow! Naaiv oc, naaiv ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc. Mv dangh naaiv yuoqv daaih, yuoqv daaih ngorc lai daaih. Yie mbuo zuqc ganh, mbuo ganh zuangx deix naaiv mbuo heuc zoux ziou. Maaiz janx nyei nyim daaih naaiv yie ziux daaih bun mbuo zungv mangc oc. Mangc diqv dien. Hnangv nor deix live stream ninh mv nangc zien mbuo kaaix yietc zuangx muoz-doic mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Naaiv ziou hlo gorx. Yie cuotv ndau daaih ziux, ziux daaih bun mbuo mangc ziangv deix. Naaiv yie mbuo zuangx camv nyei. Yie mv ndaix haaix camv lorqc. Naaiv, Maaiz duqv yietc nyic ziepc norm mv deix nyim daaih. Naaiv meih mbuo mangc gaax, naaiv se yietc juoz juaih naaiv. Deix hmuangx yie ziux yie gaeqv daaih zoux nor, yie zoux haaix nyungc lai nor yie ziux daaih bun mbuo mangc oc. Meih mbuo dangv se mangc. Deix ziou naaiv hnangv nor naaic mbuo mv deix nor mbuo gaeqv duqv aqv. Nza'hmien deix naaiv nor ninh hlo dingc oc. Hlo haic nyei. Kaaix naaiv ninh cuotv camv gorx. Naaiv oc mbuo haaix dauh mienh muoz mv maaih lai nyanc meih mbuo ganh zuangx oc. Naaiv mbuo hiuang hec zuangx hnangv. Nzormc mbuo nyei, nzormc mbuo nyei hnyouv hnangv oc. Naaiv aengx ziux deix dien daaih. Naaiv ninh cuotv ndau ga'ndiev daaih ni. Mbuo zuqc zienh deix fuqv wuom hnangv, mv dangh ninh ba'laqc yuoqv cun mingh. Kaaix nor naaiv nor hlo dingc aqv nor. Ih hnoi ninh aengx hlo, gauh fatv hlo. Mbuo liouh duqv nor aengx liouh ninh aengx hlo deix, ninh gauh fatv hlo. Naaiv yie ziux deix dien yie mbuo nongc norm ga'naaiv fuqv naaiv oc. Naaiv dongh norm, hnangv naaiv yietc norm se yietc ndorn lengh deix Meigaa nyaanh. Yie mbuo naaiv 25 cin. Naaiv dongh norm naaiv. Liuz mbuo zuangx daaih, gan zeiv janx ninh nziaaux mbuo, janx nziaaux mbuo zuangx se mbuo hnoi deix, mbuo hnoi deix ganh yietc diuh diuh jauv daaih. Naaiv mbuo jatv yietc diuh diuh jauv daaih se ninh se gan ninh nyei jiou gan zeiv naaiv cuotv. Ninh jiou gan zeiv naaiv cuotv daaih mbuo, mbuo oix zuqc fuqv wuom. Naaiv mbuo nongc nor naaiv fuqv naaiv. Mbuo zuqc zienh fuqv hnangv, mbuo mv zienh fuqv nor ninh mv benx dongh deix jiou, mv zorqv jiou naaiv. Naaiv yie gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Maaih, naaiv meih fuqv maah. Yie ziux daaih bun mienh muoz mangc deix dien. Liuz deix hmuangx mbuo gaeqv daaih nyanc naaiv oc. Naaiv mbuo, meih mbuo haaix dauh mienh muoz maiv maaih hnangv mbuo Iu-Mienh oc. Mbuo yiem naaiv Việt Nam nyei dorngx nor mbuo kuh zuangx nyei. Mbuo kuh zuangx, zuangx daaih ninh zungv kuh nyanc mv deix ziou ninh kuv haic oc. Fai mbuo maaih nor wuov jiex orv zorpc zengv fai mbuo nyei orv-lapc wuov, mbuo Iu-Mienh nyei orv-lapc zorpc zengv nor ninh kuv dingc aqv. Beiv duqv mangc duqv zien zien oc, yie hnoi deix live stream daaih wuov, naaiv yiemc nitv biauv. Yie nongc wuov wifi wuov nyei biauv yiem ndau liuz yie ziex taux ndau daaih, ziex taux ndau daaih ziux ninh zungv mingh duqv go deix nyei, beiv duqv wifi ninh daaih taux mv taux. Zien mv nangc zien mbuo mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix mangc. Meih duqv fuqv yie mbuo. Naaiv oc. Hnangv nor deix hnangv oc. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc hnangv nor deix hnangv. Ih hnoi naaiv ninh la'sic yuoqv ndau guaic naaiv se, naaiv yie faaux ndau, yie gamh zengv, guon zengv daaih. Daaih mienh muoz buatc nyei siev zengv, like aengx share oc. Yie like share norm video bun camv mienh muoz deix mangc naaiv yie gamh zengv. Liuz aqv, yie faaux ndau guaic oc. Ndau guaic naaiv ba'laqc yuoqv daaih yie mbuo, yie zuqc mingh hngaqv wuov ndiangx-normh. Yie zuqc hngaqv wuov ndiangx-normh deix an zengv ndau guaic. Weic zuqc ndau guaic naaiv deix se mbuo heuc zoux yangh tiux wuov, mbuo maiv an, ninh ba'laqc yuoqv haic ziouv ninh mv benx. Naaiv, yangh naaiv faaux mingh yie ziux dien daaih bun mbuo mangc. Nzunc baav faaux go deix nor ninh mv nangc nzueic beiv. O, naaiv lorqc, yuoqv haic oc. Naaiv bun mbuo mangc diqv dien oc. Dorngx naaiv se yie, mv deix naaiv yie zuqc faaux wuov ziex, faaux wuov ziex giemh mingh, faaux wuov ziex giemh mingh gaeqv, gaeqv daaih mbuo zuqc an zengv naaiv guaic. Maiv an nor naaiv yangh tiux ninh hlang, ninh jorm, ninh jorm nziec daaih zoux mbuo nyei ziou waaic ninh mv benx aqv. Naaiv qaqv ziemh mbuo, qaqv giemh naaiv mbuo mingh lorz duqv i diuh ndiangx-dorn hnangv. Mbuo yaac mv guaix giemh oc. Mbuo mingh lorz i diuh ndiangx-dorn daaih zoux hnangv. O, naaiv zungv nzimh gouv. O, coffee aqv. Mv diuh ni, norm naaiv ginkgo naaiv. Naaiv ni mienh muoz. Norm se ginkgo maah. Yie mbuo naaiv, yiem naaiv yie mbuo yaac zuangx mv duqv wuov deix ginkgo hnangv mbuo mienh muoz maaih deix ziex dauh baeqv nor, ninh mbuo yiem huaanv yietc guoqv ninh mbuo zuangx wuov deix ginkgo, yie mbuo zuangx mv duqv naaiv. Yie mbuo zuangx mv deix hnangv. Oix gorngv zuangx naaiv mv zeiz zuangx lorqc, mv deix se yie mbuo wuov yiem lamc nyei, lamc nyei ginkgo hnangv naaiv, ginkgo yaangh. Ninh ga'ganh cuotv hnangv lorqc deix. Mv deix singx jaam oc, gaam oc. Deix, naaiv deix yie yangh naaiv. Deix ginkgo yaangh naaiv. Jaam haic oc. Naaiv daaih gaeqv ginkgo aengx jangx zuqc wuov zanc, wuov zanc faix. Wuov zanc faix wuov se mbuo se mingh wuov lamc mingh wuov ndeic mbuo gaeqv deix ginkgo naaiv, gaeqv deix ginkgo daaih nyanc. Gamh sui gamh sui nziex kuv nyei. O, laengz zingh oc. Naaiv fun faaux taux ndau naaiv ziux diqv dien ndau daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Beiv duqv taux ndau nor wifi ninh benx benx oc. Naaiv, mv deix i diuh ndie naaiv. Mv deix yie mingh douc daaih. Nyei hnoi yie maaih video yie ziux wuov ni oc, bun mbuo mienh muoz mangc wuov ni. Dongh deix lorqc. Mv deix buo diuh naaiv, yietc diuh 20 cin. Deix buo diuh se 60 cin. Maaih taux lamh deix buo ndorn mv deix. Ndau, jai ni, meih mbuo buatc nyei fai? Jai wuov qauv ni. Mv deix se mbuo nyei mienh jai, jien jai naaiv, yie mbuo nyei jai yie mbuo bungx faaux ndau daaih. Bungx faaux daaih bun ninh mbuo lorz, lorz ga'naaiv nyanc. O, ih zanc ndau deix gaengh horh yangh ngongh gaeng ninh heuc haic oc. Zinh nor bun meih mbuo mangc oc. Naaiv duqv lauh haic aqv, yie mv faaux naaiv. Mv deix ih jiex hnoi se ninh se la'sic yuoqv, la'sic yuoqv zungv mingh aqv. Mbuo mingh haaix lauh zungv mingh mv duqv. Maaih, mv gunv maaih camv mienh muoz ninh mbuo mingh jun ndeic aqv. Jun gu'maeqc ndeic, gu'maeqc zoux gu'maeqc miev. Yie mbuo mv gaengh zoux. Ba'laqc yuoqv zungv mingh. Huaav naaiv se laangz lorqc. Nyei hnoi maaih dauh baeqv nor ninh gorngv heuc yie ziux diqv dien yie mbuo nyei laangz daaih bun ninh mangc nor. Gunv mv gaengh maaih ziangh hoc ziux. Zinh ndaangc yie zungv ziux nyei lorqc. Yie ziux camv aqv. Yie nongc wuov flycam yie ziux, yie mbuo nyei laangz ziux camv aqv. Mv gunv ninh mv gaengh buatc ninh, gorngv ninh gox haic ninh mv gaengh, ninh mv haih zatv daaux nzuonx aqv. Ninh mv haih zatv daaux nzuonx daaih lorz mv duqv mangc aqv nor. Ninh ziex ziangh bieqc daaih mangc yie nyei YouTube wuov. Ninh gorngv ninh gox haic. Ninh duqv 73 hnyangx aqv loh. Dauh baeqv ninh yiem huaav, ninh yiem huaav nyeic guoqv oc. Heuc yie ziux diqv dien laangz daaih bun ninh mangc nor. Yie zungv ziux nyei mv gunv ninh mv gaengh mv hiuv duqv mangc. Deix hnangv hnoi yie maaih ziangh hoc yie ziux daaih. Yie aengx nongc wuov flycam yie ziux yie mbuo norm laangz naaiv, yietc norm domh baengh laangz daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc, yietc zungv mangc. Naaiv faaux ndau nor se mbuo zuqc buatc dongh mv diuh ndie orqc, mv diuh naaiv yie gorngv camv ni, diuh yangh dangh naaiv. Ninh tengx mbuo zorc hlan nyei jauv haic ni. Dongh diuh lorqc, guon se diuh ninh im nyei. Lamh mbaengc mbuo loh. Beiv duqv mangc duqv zien zien aqv, daaih go deix aqv. Zungv hnangv nor deix hnangv orqc. Dangh daaih go haic ninh ndau wuov maiv maaih wifi, mangc daaih ninh zorqv mv nangc duqv beiv. Mv diuh naaiv mienh muoz meih mbuo buatc nyei nor meih mbuo nongc oc. Meih mbuo ganh lorz daaih nongc. Yie ziux camv ni. Yangh yangh naaiv, ninh nyei ndopv yangh nor se meih mbuo ziouc hiuv duqv aqv, ninh youc im nyei. Diuh naaiv mbuo heuc yangh dangh. Yie maaih camv norm video yie ziux aqv oc. Mbuo yietc zungv mienh muoz meih mbuo mangc liuz nor meih mbuo hiuv duqv. Mangc ninh nyei, ninh normh ndau, normh bin ndau ninh maaih zengv nzimv nyei. Normh bin maaih zengv nzimv, ninh guaih yangh gu'nyuoz ninh yangh yangh nyei naaiv. Mv diuh naaiv, yie yietc liuz yie ziux orqc, yie zoux duqv camv norm video dongh diuh aqv, caux zunh jiex biouv haic. Zunh jiex biouv haic. Mv diuh naaiv se, mv diuh naaiv mbuo zuangx daaih mangc, zuangx daaih bun mienh muoz mangc hnangv. Mbuo yaac mv wetv. Mv diuh naaiv gamh qiex ni. Mv diuh gamh qiex naaiv. Gamh qiex. Gueiv naaiv ndau jaic daaih, ninh mv benx. Liuz ndau qaqv ndie naaiv, ndie naaiv mbuo liouh zengv ni. Naaiv mbuo mangc zengv deix se ndie lorqc. Yie faaux mingh ziux daaih bun meih mbuo mangc. Se hnangv nor deix ziangx lorqc. Naaiv lorqc. Mv ndau zungh, mv zungh zungv ndie mv zungh zungv dongh diuh yangh dangh. Yie doqc wuov, kuv nor gorngv aqv, fin-saeng mingh zoux ih hnyangx fin-saeng cuotv daaih. Baeqv aac, dauh dauh baeqv orqc. Naaiv, mv diuh zungv ndie ni. Naaiv, diuh se ga'lingh singx, yietc diuh ndie. Hnangv nor wuov mbuo gorngv nyei, mbuo zuqc piem, mbuo zuqc piem nyei baengc mbuo zungv nongc duqv diuh naaiv. Diuh ga'lingh singx naaiv zuangx daaih, liuz ndau mv deix lorqc. Ninh yietc hnyangx, ziex liuz aengx yietc hnyangx ninh aengx cuotv. Ninh cuotv naaiv orqc, mv deix se mbuo zuangx daaih oc. Mv diuh se yie nyei maa zuangx daaih. Mv deix ga'lingh singx. Yietc zungv hnangv nor deix hnangv beiv. La'yuv zungv yaac, yietc zungv nqoi naaiv faaux naaiv daaih, ziux diqv dien. Mv diuh naaiv, mv diuh se nzimv. Mv diuh se mbuo heuc zoux zaqc gorqv ndiangx. Nzimv naaiv, mbuo pai ninh nyei ndopv, pai ninh nyei ndopv daaih nongc. Naaiv hitv naaiv meih mbuo mangc naaiv, yie mbuo pai liuz, pai liuz ndopv guonv hitv naaiv zungv aengx naamh deix mingh gapv duqv zuqc doic aqv. Mv diuh naaiv ndie. Ndie lorqc. Mbuo naaiv maaih camv nyungc ndie nyei orqc. Maaih deix hiuv duqv nongc, maaih deix mv haih, mv hiuv duqv nongc. Ndie naaiv mbuo caaiv zuqc mingh hnangv. Aengx gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zienh deix, zienh deix wuov, lorz zienh deix kuaaiv sou mangc, zienh deix muangx mienh gorngv nor mbuo zungv hiuv duqv, hiuv duqv ndie. Hnangv mbuo zoux wuov hnangv mienh orqc, zoux yietc dauh ndie-sai nor yaac mv zeiz se ga'ganh yiem faix wuov, domh mienh yungz mbuo wuov, ninh mbuo kuv haih aqv. Ninh mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc maaih mienh nziaaux. Zuqc maaih mienh nziaaux dongh haaix diuh ndiev fungc nor nongc. Liuz nziaaux yaac mv gaengh qiex, mbuo aengx zuqc nongc liuz, mbuo aengx zuqc mingh wuov mangc sou, kuaai sou, weic zuqc wuov sou wuov ninh maaih camv haic nyei, maaih mienh, maaih janx. Wuov mbuo heuc zoux i saeng oc, doctor wuov, ninh mbuo nziaaux mbuo camv haic nyei. Mbuo oix zuqc zienh deix, mbuo zienh deix mangc nor mbuo hiuv duqv hnangv. Hnangv nor deix hnangv oc, yuoqv haic. Yie nziex. Naaiv hnangv se aengx nziex ndau ciangv yie zuangx ziou wuov. Yuoqv daaih wuov, yietc hnoi yie mingh hngaqv duqv i diuh ndiangx-normh nor, ninh gunv nyauv nqaai nzengc. Nziex naaiv. Yuoqv haic oc. Ov, lamh gunv haaix nyanc nyei? Naaiv. Yie mbuo mingh gau, mienh sieqv dorn kuv heuc zengv hnaangx aqv, mbenc ziex dien ni. Naaiv deix mbiauz mangc duqv kuv gau. Nyanc hnangv oc. Meih norm miuh maah, meih norm dorn maah. Ziux dorn caux meih norm dorn. Yo, zaux mun aqv. Miu, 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 miu. Duqv orqc, naaiv yie mbuo mbenc ziex dien nyanc hnaangx loh. Mbuo naaiv hnangv oc, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz, laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc dongh norm video naaiv. Yie ziux mbuo naaiv hnangv ba'laqc yuoqv haic, yie mbuo zungv nyanc hnaangx aqv. Laengz zingh mienh muoz oc, haaix dauh mienh muoz buatc nyei mangc nyei nor meih mbuo siev zengv ndau wuov zorqv norm buoz-ndoqv nyuoqc yie bie, siev zengv like aengx duqv la'kuqv share norm video bun mienh muoz mangc camv deix oc. Laengz zingh mienh muoz camv-camv nyei. Yie zinh dorng puix zengv, puix zengv ndie nyei. Hnangv nor deix hnangv oc, laengz zingh, bye bye.